Para iti SME owner ani Edith, may sa kadagiti challenges iti panangimanehar na iti negosyo na ket iti panangipromote na kadagiti produkto na. Naimbento na ti may sa a recipe ano sa dinno nga aramaten na ti oyster mushroom iti panagarabid na ti kropek. Malaksid iti kinaimas na daytoy, adupay iti saan na nakaraman, gapot na maibilang paylaeng abasit ti negosyo na ken saan na paylaeng akabaelan ti agpa-advertise. Ngem na palaos iti panagyaman na gapot ta libre na ang maibida ti produkto na iti maiwaywayat akadiwa ng Pangulo. Dakkel sir ti maitulong na dati kadiwa kanya mi kakaro kada kami nga mangrugrugi iti nga start iti business na sir. Malaksid kadagiti SMEs, makatulong pa'y kadagiti mannalon ken mangalap iti kadiwa ng Pangulo, gaputa ditoy, mabalindang agpwesto nga awan iti bayadan da ken mailako da dagiti fresh produce da ken dagiti natiliwan da nga ikan. Adote gatang dito sir laka dito produkto dito sir kaysa di market sir. Kunati Office of the Provincial Agriculturist wenno OPAG nga umunadan nga amwen dagiti umay agpwesto ditoy ken maipasigurado da nga awan iti mairaman na middlemen ken tapno agtalinaed a nababa ti presyo na dagiti mailako. Dagiti umay aglalako dito dagiti farmers tayo, fisher folks nga dagiti produkto da nga may da ilalako dito ngem tinalaklaka nga presyo, farm gate price. Tapno i-showcase tayo may dagiti produkto da. Aside from farmers ken fisher folks, dagiti SMEs tayo. Giti processed foods nga kunada. Ayan, ang dami tagapo ti before. Gapot na nalaklaka iti magata nga produkto ditoy kadiwa ng Pangulo, gundawayan met ni Nanay Gregoria iti aggatang tinarwaya produkto, tapno saan na nakasapulan ti mapan ijay tiyandaan. Ita na nadiskubre na ti daytoy a paggatangan, alalistunan a diskartean iti panagibudget na ti kwartana. Hindi kumpara tayo iti presyo na iti magatgatang dito ijay tiyandaan ko kaman takil kat iti diferensyal. Dakil sir. Alos dandaning ingkudwa siguro. Takil ka di atulong dito kadiwa. Dakil sir. Talaga nga dakil. Siyempre, dadigay nakalalaka. Nalakaunay. Siyempre, nagumata ka sa balik. Lalo di tiyandaan. Kaya nagmina sir. Lalo ka namin nga senyorin. Kaya nariga mi nga i-budget di kwarta amin ko. Di kadiwa ng Pangulo iti may waywayat kada bulan iti mismo asangwanan ti Provincial Library ken may waywayat pay daytoy kadagiti na dumaduma nga ili ti probinsya. Mark Magdirila, Balitang Solid North.